Ideal coretan 51. Halo guys, ya saatnya kita unboxing kado ulang tahun saya. Oke, mau tahu isinya apa? Nanti kita unboxing. Ternyata sepatu guys. Mudah-mudahan pas. Mudah-mudahan bisa cocok dan pas. Kasih ini hadiah mudah-mudahan bisa pas dan bisa dipakai. Oke, kita buka yang kado yang kedua. Kita taruhin aja ya. Ideal coretan 51. Kita yang kedua ya. Topi guys, ini akan saya pakai untuk syuting, akan selalu dipakai. Terima kasih. Yang ada, wow, maju lagi guys. Terima kasih.